Kardom. Ilitum Arleng atum alam si the the neli ako chethan damji aphansi ning hang. Itum Arleng atum pi apotsi ilitum Hemprek longle reklo ma pulo tangte, masapso ilitum along kedo KAAC la kachari an sitame ilitum un-elang. La masapso a council anvet sitame ilitum chari un-elang. Aphrang langdamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong along sitame penang an sita a department sitame do-o. Sitame nonke lapu-an a department al sitame ave. Lapen la-an a department along sitame ilitum Arleng atum abangke labangso oversight along keklem atum la-an ave. Akehelo pen akaprek abang kengsang akhei si keklem pon ke-ong. Penke ilitum Arleng atum jongsi klemdunlo puvoiphit pusitame akethe ke sitame la-an longle, aso sa si ilitum keklem pon ke-ong. Pen ajok ilitum aphan Arleng atum aphan ke bang elang remroklo. Lapen ke ilitum aphan elang seletlo, ipu totlo, lapuson sitame do. Ilitum la-an kesung angbong sitame ilitum emethang adim lo puvoiphit sitame bang epatheraklo, bang epasunglo, bang echiniklo, bang ipu totlo. La-an aputhak sitame ilitum Arleng atum ke charju nangkok. Bang ipusi ipu tot angbong sitame charju nangkoklo, chechak nangkok. Lasi ilitum jongsi ilitum voreng oversight haihui pusitame ili mena Arleng atum aphan chipilo pulo tangte ilitum Arleng atum si ilitum chingthur muchotpo lapen akaprek kaprek oversight sitame ilitum Arleng atum pen asi klem seroi ni, cherap seroi ni. Lapen ke longle emena sitame ajahak atum penang an kejor pon pon do. Lasi longle haihui sitame ilitum Arleng atum abang chorjite nangji. Itum Arleng atum langdamlo pusitame itum ke kopilo tangte tangka ahin, lapen ke arso lapusonsi amek thim na. Lahai pen ajoksi ilitum kopilo pulo tangte ilitum methang adet sitame chechari thekthe, pachingthur thekthe, lang thekthe, lapen ke emena akhei aphan sitame chelang thekthe, lapuson do titi. Bang kaprek akhei aphansi lang mena, bang akaprek akhei aphansi inghon mena, lapen bang kengsang aso aphansi inginso mena. Ajat ason sitame ahin lason sitame pipon mena titi. Lapen ajoksi ilitum Arleng atum abangke aphi ong ong, arum sun ong ong, kachingthurji kali tame aphi sun ong ong titi. Arnam sitame kopilo pulo tangte anuttin lapen akhei tin aphan sitame amethang adim aklong lapen adet sitame pireplo. Lapen ke amethang adim aklong akhei atum abang chelangrep lapen chingthurreplo. Tebon sitame ilitum akhei lake keludet akhei lo ma, kematha thekthedet akhei lo ma, mate kachininedet akhei lo ma. Emethang akhei aphan chelang selet rong lapen kachinghon ave. Laso pen ajok chelangledet, ning isipet pe, emethang hijan angbongsi chihutu thurong. Plangdet na, ne plangchot nangji, lapuson kematha dokok. Lasi chingthur thekthedetlo. Plangji pusitame plang rappet nangpo, chingthurji pusitame chingthur rappet nangpo. Ajat ason sitame ili akhei si paphrang rappet nangpo. An-e pulo tangte ilitum jongsi ilitum Hemprek le longle pusitame ilitum akhei jongsi chingthurlo, pen plang rappetlo, dothak rappetlo pulo tangte, kedo kethak sitame mesenlo pulo tangte, jongsi methang adet along methang chejat thek chechari theklo pulo tangte, bang nangkelang pen amatsi Hemprek nangpideji. Athe mane jongsi bang akhei kengsang aso atum aphan jongsi pachari rong lapen ke kengsang aso atum si keklem ong ong muna. Jat ahin sitame kengsang aso lapen ke bang akaprek akhei atum si chari rong pulo tangte, Lake Hemprek abang ke nangpipelo. Kai sita. Lake Hemprek nangpiji kali, lake ha bang angsong atum, Assam asor atum, Assam sorkar asor atum si ilitum aphan ke cherai-detpo, parlo pondetpo. Lasi jongsi aphrangsi jongsi ilitum akhei jongsi chingthur aphranglo lapen ke akhei sami do-olo lapen ke ajat lapen ahin tin along sami ahin tin avarsai along sami ilitum Arleng atum desi ilitum klem laplo pulo tangte ilitum aphan ke Hemprek abang ke nangpivek pon. Asai jokje si Hemprek sami nangpivek. Lasi neli det kachari atum aphan, kopilo pulo tangte kachiningriji abang lapu henlo. Je ason tin ahin tin pu sami thek non thekthe non pu sami ili mena akhei aphan chelang nangji lapen ke ili mena akhei aphan pipon nangji. Ahin tin avarsai along, ahin tin a-department along pu sami ili mena akhei aphan, methang akhei aphan, Arleng akhei aphan ilitum chipipon nangji. An-e pulo tangte ilitum chingthur dun-e lapen ke Hemprek sami long labang ke neli pudak alam. Ilitum chelang damlo pulo tangte, ya, asong ke dopiklo, lo chari asong sami dolo, lapen ke det chari asong sami dolo, lapen ke kopilo risin kyot asong sami dolo. Sami non pu-an sa Hemprek kehang abang ke isivet aning do pen kadokave sami Hemprek kehang, cherap chitu chipaduk krup ra kehang kevan kelong abang ke non abang ke ahi. Si ilitum Hemprek jongsi long nangji pulo tangte, Hemprek jongsi long nangji pulo tangte, ilitum, kopilo ning sopra pen lapen ke ason pen sami ning si pen Hemprek kehang ahin si sami ilitum bor-ipon nang, ilitum bor-iponlo pulo tangte ilitum Hemprek abang long-ivekpo. Lapen ke matha sami sungplotpo, ilitum akhei si, methang adim along charipo lapen ke chingthurpo. La-an vesi neli pachini pen ington-ikpo. Jongsi chokche lele do pulo tangte neliphan nangdhadeta long.